Peb los ncig ntawm no na. Saib cov liaj no na. Kwv tij nyob nyuag tim roob tid cas tsis hu no. Liaj mas dej kawg nkaus li. No yog dab txam. Peb tus dab txam no tog tav tsis tau yuav poj niam, leej twg tsis tau muaj tus hlub mas ho hu xov tooj rau na. Koj puas muaj xov tooj, kav tsij hais rau no seb. Muaj kawg tab hais los ntshe sawv daws tsis hu ces tsis tsum hais kab. Hais os, muaj tej tus nyiam ho. Kuv tus npawb xov tooj yog, hais lus Nyab Laj na yog 0334929076. Tab sis kuv tus neeg muaj ntsis muaj hnub nyoog lawm, yog leej twg ntsia pom los txhob xav li cas. Feem ntau cov ntxhais pom los lawv hais tias kuv yog txiv tsev no tab kuv tseem yog hluas nraug na, tsis tau muaj poj niam. Qhov yus tsis tau muaj poj niam tsis yog tias tsis muaj neeg yuav, tab sis yus tsis tshua xav yuav poj niam. Thiab yus xav zoj tias lub neej yuav tsum nrhiav ib tug kom haum siab thiab ib tug kom nws txawj xav txog yus thiab yus txoj kev xav kuj muaj ntsis yuav thooj yus lub neej thiaj tsis nyuaj nyuaj siab yog. Sawv daws ua neej thiaj li tsis laj laj, tej niam txiv tej kwv tej tij tej thiaj tsis laj laj tuaj nrog yus tu tej plaub ntug hais no. Tab sis mas yog koj xaiv ib tug zoo li koj mas laj xaiv tau na, kuv yuav tsum txhob xaiv hab. Kuj yog. Rau qhov yus los kuj tsis zoo tas npaum thiab ces lawv los kuj tsis zoo pes tsawg thiab. Sawv daws ib tug zam tug. Yog tias koj xaiv tus zoo npaum mas laj nrhiav tau poj niam na. Yog leej twg nyiam no hu xov tooj rau nws na. Tej zaum txij no rov yav nws kuj tsis xaiv xaiv lawm thiab, yog xaiv ntau ces laj laj nrhiav tau poj niam na. Mam sib ntsib dua na.